Te nangli age mate arta abang ani ko-an lo ni? Oh, neli arta. Class an lo ni nangli? Oh, matha ding bo. Laso apai aphan mane nanglitum amen chini ingtung duk tahai ji mane mati di, lasi non abang ke amen pachethan lonang dei ho. Ni nangli men kopilo? Jonai dunlong detlo tia video abang ke. Oh. Amat non abang ke actor pen actress an langdamlo pute atheng ajer ver yo. Oh. Arta kaju kan. Oh, ni, eson narju tekang lang dei. Hala non la ani aphan ante kosonlo nangli non ephrang ako lason a video shooting un longlang ma, ma pa shooting un longlelo ma pu aja koson jalo ning matha ke. Nangtum rong kethan tha. Apinso abang ante arta ko-an bak doji? Arta abang neli ta chinine arjuje. Nihan ateng te, 80 up elang. Hem ante akesar te dolang. So, hello family, angton aphanta adap pini kardom dei ho lapen non a time abang lo pulo tangte baji 10 po jo lapen non netum pu nebong pen jo dai. Lapen abang ke arni keso thulok ke non lom hedi kalanglo chethan jok lo. Jo non ta ke a temperature lo pulo tangte 36 bak lengrok pu kim di non. 36.7 lason lo up down hai. Oh. Anke mo an 12 baji an ke lengpikji 38, 40 bak lengrok ibo. Chechak un erem lo mantu si kangsam din nai le pu ma pulo amat lahai alam abang ke to side lo, non alam abang ke main point abang le chethan dam, non abang ke netum non ahut kachethang klong, animsopi aphan kachetong aim pu, thumbnail along abang theklong-et pu ke di, amen nangthan thelo dei lasi. Mo haladak lengrok si nangthanpo lapen atovar abang ke pusi nangpaklang ponbompo. Nanglitum aphan he. Napu pensi kedam ma, kopi pisi kenam pon ma, pi pisi kepon ma, jat ma, to angton nangpaklang pon-etpo details pen lasi. Vlogs along abang le nangdodunbom dei ho lapen non abang pulo tangte jo. Helmet chepon nang korli dei non ahut ke kalite fine he, fine do, fine do ho. To ante dak ke. Dama. Pu nebong pen jo non netum dai pulo tangte. Lapen neta helmet chekup nangpo korli. Non ke kebar lo jo. Netum gari leak det jo aphi na. Amat non si apam pi lang pu jalo. Kosonsi dam thulong lang ma lo ho. To, a vlog le nanglang bom dei ho, nangpaklang ponbom. Iphale, iphale. Di. কিমান আছে? 30. 30. 50 মান দি দে। So guys, non abang ke dam thulo jo. Non atum non abang ke Dongkamukam a petrol along an nangleng-et jo, petrol pump along he. Non abang jangthu thai ponlo. Arni keso thulok ke dak gari along chetha pon-edet anlo. Non abang ke ladak hithi bur pon rai lang pu. Na hithi lo kim lake. Kolong a. Non abang ante arlo an le dam nang dei ho. Dak eson sonni ahormu nampi pon lang pu ya lo, ladak namtang eteng ke lengphitpo. Oh, ki khobor dada? Bhal no? Oh, de, de. So, don atum non abang eser apoho ponpi-et jat-et lo jo, lapen non abang ke kecho bostu pai nampi ponpo ke dampo. To non abang ke nampi pon-et jat-et lo jo, lapen non ke direct lengphitpo. Ahek mon paklang ampo dei ho. Adim ta non ta tang thekthe lang jodi. Ar jodi tan lo. Oh, ephoyat teng lang jo. Oke, Jengkha nangleng-et lo jo, non abang ke. Lake non akimi a petrol pump lo jo. Open pelang ta. Non si open la. Lake Jengkha lo dei ho, don atum. Wah, arni keso ta. Wah, chita tu thui. Ha, dak helmet bikok lang ko. La he ke. Lapu nangtevar tha. Oh, ite. Cholo. Oh, so don atum non abang ke Kheroni along an hedi nangleng-etlo yo. Arni so ateng ke dam ingtungte pen an lang anta. Kita. Aya. Oh. Seta dam nangkokpo yo. Athe mane apor ta do-olo non 1 o'clock ta pleng kaikai lo yo. Alo. Oh, lengdappo guys. Yo, lapu ta sok etang laplap lo. Atovar abang highway yo lapu henlo. Atovar abang pute mesen dei, don atum. Lapu henlo. Oh. Oh, bhai, bacha lo, bacha lo mujhe. Oh, ba view langme ke di. View langmesen ko. Amat tovar abang si yo, ekdom kharab rasta hai babu pulo. Oh my God. Nangleng-etlo yo. Wah, ini guys. So, kelok ke? Guys, so. Oh. Oh. Aku penti. Don atum non abang ke yo, anitum nangchinghon pu abang ke Sengra pen akedok, neke akedok abang chono-e seta chodetpo pini ke. Lapen yo pu ke ani ha, ho lapu hedi apai lo to pu abang ke. Lapen hala pu hane chinilo ke nanglitum ta di. Neli ke pupelo de. Te non abang ke alomso bak sajun lang, jat lang. Lapen to mo chingki pon chethan pon bom nang. Lapen dak asarpi abang hau nai lo yo. Lake asarpi lo to. Pu ani hedi apai lilo bo. Lason lo ani. Kali lapu abang he. Pu, oh, aphi lo di. Oh, to, to, to. Cho. Lapu abang ke? Aphu lo. Ise hem asor di. Oh. Ladak abang asarbura abang avelo pu ma yo hedi. Banghini ta. Banghini ta avelo dak abang ke, la non halaso apo ta avelo lapen ako akesar abang ta avelo pu ya lo. Ke don atum te non abang ke ani aphan hedi. Pu amen abang than thelo nanglitum ta non malom ke viral o, lasi kachinidun si ongpo amatsi ser amaplap mate apoho vanpi yo lasi arvak tekangji pu lasi nanglang-an bom de ho. Gila. Pati bin kuklo sana. Lapu si do kale. Te non abang ke ison sonni arjupon sinang lapen ison sonni arjupon tanglo te hem dampo nelitum ta lasi to nanglang-an bom de ho. Adungan ma? Adungan. Confused lo. Oi, sut-etlo ma? Karju eson ta confuse lap ti de ho, mane adung anang lelo the di, ining ave-et titi. To dam hem pen abang arju dampik pusitame da anang le-en ma chiteni lap lo. First abang neli karju kangtung abang arong he. Ladak nangtum arong kethan tha. Khadi number 2 lo, nelitum arong ke. Area abang ke Kheroni si puri lo he, ta to khadi an na. Lapen di, apa mo nelitum ke vanglo pulo tangte phone nangke call nangke call. Aduk dopik anlo. Nang receive dun abang ta, netum nang call dun abang ta, athe mane vanglongle pin nang lapu area abang lapen bang ajat si di pleng thup an lapu an abang lo pulo tangte. Lapen Bihari side de lo ke Karbi atum abang latum pensi fast lo pu di, dak pen ho. Hapu an he di aphrang an he sob Bihari side de lo. Lasi iri mimi latum non ta. Lapen non next question abang ke class an lo ni nangli? Oi, ne abangke Rashtra Bhasha alongsi neli matric final ta pin mati. Ladak si kacharli, ama admission ta manglong pulo second year ateng lo. Oh, second year lo. Oh. Ne charli ave langmon pusita charli dolo de. Don atum. Si nangtum aphan nangpaklang si dak an jo. Anak khai lo, na bor-ipi lo, nangtum ha. Kevang lo si, non next ka question abang, te nangli age mate arta abang ni, ko-an lo ni? Oh, neli arta abangke 2007 si neli hang kethek mati. Oh, 2007. Amat pining ke ne ke 17 running ong he. Anke la non February 25 lote 18 running pon tu. 17 complete po. 17. Anke documents along anke 18 lo, hadak ke arta pabadet lo. Mane arta kom ong ke matric final tok longle po, aphrang arta pabadet. Oh, kalang ni. Te non next abang, question na interesting tinggi bon. Non la, nangtum album he. Viral long aret abangke. Koson ya lo, mane kosonsi laso, alangli pen kachetong lo, nanglitum? Kachetong mane neli Dokmoka dampi, lapen Dokmoka ta jirpi jirpo do, lapen jirpi jirpo atum pen dak chekhobor lo he, video manaidun nang, latum a-channel along video manai pe lo he, chok ma chekhobor bom nang lo. Anke number chipilo chekhobor bomlo hachap lo he, anke manaidun longdetlo ti a-video abangke he. Amat non abangke actor pen actress an langdamlo pute atheng ajer ver yo. Arta avepin lang, actor pen chimilailedet ajoksi viral i-viral lo video. Accha ni, neli nang-arjudetpo la, apinso abang ante arta ko-an bak doji? Arta abang neli ta chinine arjuje. Neli han ateng te, aber comment section along pidet tha de. Mane nanglitum la social media mate la, YouTube, Facebook ajo kelang pen apinso aphan ko-an bak arta doji, neli ateng te 80 up elang. 80 an lele lang. 80 an lele di. Hala ekta video neli theklong mati. Sarmar kalilang pu di, Oh, mane de. Sarmar kalilang ta ho, mane pake he. Mane risomar lang di. Oh, mane risomar kangtang pu laso. Oh, nar oh, ko. Oh, oh, risomar kangtang. Oh. Kopi akur pu mayong te ni? Tisso sangho bon. Tisso, Semsing pu mayong, Samsing pu mayong te. Semsing pu bon, Semsing pu di, Semsing Tisso. So, don atum te non abangke, hem pen in, question nangchibi ane chetini la, non abangke pilo hem ante akesar te dolang ma? Avelo, neli ko abangke. Avelo di. Lapen te nanglitum akorte lahai ke bang an lo? Pinso, arloso. Arloso abang kethom, pinso inut. Pinso inut di. Te non abang ke apar ni si pen lo neli ta, a-video theklong lok mati viral pik mati, amatsi hadak pen lo nangchetong un kangtung. Lapen abang ke monit atum abang ke la, ha comment section along ta akhai no kipu atum si ke-ong di. La. Mane kopi apotlo ma la-an arta ong pen le video kabonai to ho. Lapen hala a-video along hala last a-part along abang, main ke a-reaction hedi, monit atum ong aret abang last a-part along abang, ne han ateng te puya he. Lapu screen along tame klang-i mo, last a-part along an abang si monit atum aning dokdunde alam abang ke. Alam abang hala pinso abang ta, mane pu ani pen milailedet mati. Lapen hedi, social media along ke kachepa-viral dunji pulote unique mane angton prank mane, jek, oh, prank jek. Prank jek a-video mane lason a-video semar abang avepin lang pusi ka-viral re alam abang ke. Lapen, latum video shoot ta heno o ke kali athe mane hedi album a-shooting do ho, kopine short a-video semar do ho film a-shoot pu ke hedi lake a-reality ke echet ave dak ke mane hedi ahok ke echet ave pu ajat he. Avelo lake, di, kalang. Non halaso pinso pen ta abang ini a-video album lahai si ke-shoot chot, lapen hala last a-part along abang ta abang ini chot, mane ini chot. A-cameraman atum ta do-i lapen arleng ta do-i, do-i. Ke latum abang ke hadak na bine vet pu he, banghini vet pu he, sitame adung arai atum abang arleng si arjap un phrong-i jo, non ason example hapu. Hapu paklang ha, cameraman. Jo lason lo. Mane hedi, haladak album shooting along abangke la-an ta sose lang arleng ong ini di. Ih, lalo. Lasi ahok ke kali lahai ke ini ne mane la nanglitum ta ningje dun tap aret ta nangne, album shooting atum aphan ke, ke mane ke ahok ke kali mati di latum me lapen comment section along lo pulo tangte pi pine ho kepudun ne ta ningje thekthe detlo award hedi juno pikpik an mane chapri ta ho, lake lason son ta ho pu sitame Karbi Anglong kache-change nang do-o la neliphan ateng te lasi ning chelar nang la angton ta lason kali la. Lalo lapen non ke question ke avedetlo sitame anitum aning mepik, ne nelitum amo kevang pen ta bang ajat ta nangpupe lapen jat ta nangchek dun dop de. Non abang ya, cameraman hala phone nangpitha camera. Jo, lapu ne bong na chepaduk dun so li. Lapen ma non la ta question karjui dolang tho ison son ni vet sitame mane nangchetong long apor hedi ekdom aning arongpiklo do lata. Nalo ho kaira hem bubu. Ne ta excited pik an he, mane viral pik mati non long ya masi, nidum alongsi dokoklo jo, non abangke. Non abangke, lapu, ebong le paparju sinang kopi tong ne la aning na matha dak pen hedi sitame dolo lata non ne han ne nangthan un dele ne arju pidet mati kali te. Lasi to te non abangke abong le paparju sinang. Tum non abangke yo lapu ani hedi laso apai aphan mane nanglitum amen chini ingtung duk tahai ji mane mati di lasi non abangke amen e pachethan lo nang de ho. Ni nangli men e kopilo? Junaki Teronpi pu. Junaki Teronpi. Oh, non abangke ako hala ani Miss Kaira aphan ta dolang karju pon hedi, alam abang lo pulo tangte. Konat school pu mayong te nang non konat college pu mayong te kedam e? Ene he, Rashtra Bhasha lo. Rashtra Bhasha. Konat an lo lake? Pu Hawaipur road lo, Hawaipur and Forester ada. Oh, kalang ma. To, to. Aphrang ante, school ahut charli ke ante? Konat lo charli? Doyumukh PVN High School lo. Doyumukh. Oh, to. Oh, aphi nang men ante, kopilo? Aphi kelangno pa men ta juno arju ta nangnelo. Choklo nangchethan un de ne. Klangtang dele Kareng Tissopi. Kareng Tissopi pu di. Oh. Lapu ani La, Junaki Teronpi. Kali, kopilo? Ani nipi lo. Nang nipi lo di. Oh, ani pi lo. To, to, choro parlo de ho. O ni, ni, eson narju tekang lang de. Hala non la ani aphan ante koson lo nangli non ephrang ako lason a video shooting un long lang ma, ma pa shooting un longlelo ma pu aja koson jalo ning matha ke. Dunri pu ta pupe, dunnoi pu ta pupe seta amethang chomatha rai nangpo. Lalo. Kemesen abang thangthe he. Mesen akam an abang ke padun na. Kalang lo. Thila kahinu along pu abang ke pangton pu. Labang. Lalo. Ni, ekta question, narju tekang lang de. La apar nisi molo, nangliphan la haters atum he. Te nangkelangdun un-e atum he. Hala photo edit apot kopilo nangli kipu kangtung eso alam aputhak. Neli abang ke mane kipu kangtung ke ili Karbi hian ke la-an ke dit ong pu alam he. Lalo. La-an ke klem nangne pulo, neliphan nangklem nangklem lapen anut aprek aphan klemkledetji aphansi bor-i pon nangpo alangtum ta hedi. Alangli aphanta mane a photo ke edit amani aphanta neplong lo he. Neplong elo ma? Ili Karbi hian le choi po bahan chalo he. Kalang lo. Edit lo. Oh. Mane lam than bojai lo lason ke klemri pu alam lo. Mane neli abang ke, mane media chohang sese sese, pathedak sese sese an klemkle lo ako, a-case chedan sese sese an ke nangne pulo he. Alam pen chipu, alam sam, alam thu, alam dongdung kok mati ini ta. Lasi lason abang ke badu ta klem nangne pu alam. Lalo. Te arong ve ke amonit de konat lo ni la? Bokajan asor pusi karjulo. Bokajan. Amen ente? Amen abang ke chinine, amane Bokajan asor pulo. Anke neplong alo lason son amat amonit ta arta kom hoi lang 17, 18 years apar lang pulo he. Amat neli ta pudun thulo choklo kamatha thekthe pulo. Oh, bihek lang pulo pu alam he. Amat chipu nangnelo mo non phit lason klemri pule pura than pare non pusi pudunlo halatum aphanta. Oh. Lam yet lo. Nang abang e Ne nangnelo pu ya le hedi, Karbi hijan le pu ya le he. Lalo. Jo, lasonsi hedi mathadun nai Karbi atum ta. Sonsi ining me nai, lasi klemtap nangne madu akorte ingjir atum sita hedi lapu-an ke kartang. Athema chithelang mati jo non jo nanglitum adungsi neli nangpaklang mati. Ma pachitoi ret abang ke ba son abang ke chokche, lo, lapen pu alangli apei atum ta hedi support dunpik abang thangthe, no nanglitum rat atumsi support dunde chot sita abang ahem a family adon rap atum ke thangthe thanglang ave lasi ington melo laso ajeng abang ke hedi la kaningje duntap, kipu duntap, chapri to. Ington ik melo de ho lasi Karbi Anglong arat aphan ta nangpachini. Latum jo pu ani hedi nanglo dun jo. Koson pu mayang tiki. Songpo, Golimu, oh, pen ke, Karbi pen ke. Karbi pen ke koson aphi? Theso kethor. Mane hedi, la thorpik an tho. Ma pu jo ani kairas nanglo dun. Lapen hem lelo te try dam pet pu. Nike, okay, chodam cholo. Ani kairas si lik dam anta de nangchepaduk pidun tanan lo. Ke non abang hem dam pulo jo lapen apor abang lo pulo tangte baji 3 lo non ke. Lapen non dak pen kedam pulo tangte ghonta 2 di. Ghonta 2 ba nang. 2 sose choji. Sose cha. 2.5 ghonta. Pan ba nang. Ghonta 2 ra chitim nang netum dak pen helo lang ho. 60 bak doi boko kilometer. 60, 70 bak ling doi. 60, 70 di. Helo tan lang. Lasi to mo kopine a question jongsi arju nanglang pulote mo next a video along nangpaklangpo vangpo, jasetame nangpachethan un thupo lasi comment section along ke nanglitum nangning hang linglo. De, oh. Klangpo. De ni. Puke kaira lo, puke aphi lo, puke ani lo jo. Ni dampo de phi de, ni angton anta. Dam pulo non. Jat ta vanpi longle itum me, vanglo jatlo san nangjun pide jare. Non ke mo ante next video along le chetong phu nang de ho non ke dam mo pulo jo he.